Афбатәи аӡеизгарҭаҟны аӡырыжәтә еизоит Кьалашәыртәи аӡынашьҭыгатә станциа аҟынтәи. Ари аӡеизгарҭа аӡырыжәтә еиқәнаршәоит ақыҭақәа Ӡыгәҭа, Баслаҭа, иара убасгьы амҩадуқәа Ҷанба, Ԥсилаа, аишьцәа Занҭариаа, Мушьни Хәарцкиа рҟны инхо ауааԥсыра. Амҽыша ауха аӡеизгарҭаҟны иҟалаз адгьыл ҳәазара иахҟьаны ихыжәжәеит 300 миллиметра иҟоу аӡымҩангагақәа. Аишьцәа Занҭариаа рымҩа анаҳауп, ҳрезервуар, водоканал ҳрезервуар, афбатәи аномер, нас ҳара ҳномер ус иақәуп. Амҽыша ауха адгьыл абра иҳәазан, атруба, ауаа рышҟа ицо аӡымҩангага атрубақәа 300 миллиметра иҟоу иҿжәаны инаскьанагеит 3-4 метра. Уи нас абра аригьы иахьатәиӡам арезервуар, џьара ӡы-хәҷык ацәцозар, уагьыуазар акәхарын, амни адгьыл иалаланы иарҳәазеит адгьыл. Адгьыл абарҭ атрубақәа аманы ицеит. Иазгәаҭатәуп ишьақәгылаз аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа ишрыдгалаз атехника ҷыда, аха иара аӡеизгарҭахь иааиртә еиԥш алшара ыҟамызт. Убри азы иацы араҟа аусурақәа мҩаԥыргон амҩа аиҭашьақәыргыларазы. Иахьа инаркны афбатәи аӡеизгарҭа иагу иабзоу аҟаҵаразы араҟа аус руеит Аҟәатәи аӡышьҭра иатәу абригадақәа ҩба. Турбаза аҳабла иахьаҵанакуа инхо ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәоуп Гәымсҭатәи аӡымҩангага аҟынтәи. Аха аӡы зауа аихагыла маҷқәа рҿы инхо ауааԥсыра роуп. Ара техникада уажәы напыла иаҟауҵо маҷуп. Атехника аҳгаратәы иацы амҩа ҟаҳҵеит, иахьа атехника ҩ-бригадак, аводоканал ҳбригадақәа ҩба, асварщикқәагьы абра аус руеит иахьа. Атурбаза ҩыџьара Гәымсҭатәи абра амҩа, Гәлиа имҩа аҟны убра перемычка аан уи иааҳартит. Синопаа рнасос аҟынтәи абри атурбаза шҟа, ҳтруба шҟа ииасуа аперемычка аман, уигьы ааҳартит. Атурбаза абарҭ ҵаҟатәи аихагылақәа урҭ ироуеит, абарҭ нас, абарҭ иаҳаракны ирмоуаргьы ҵаҟа иаҟоуп аӡы. Нас ари Сухумский араион дара ргылара иаҿын рнасосная станциа. Иалган урҭгьы амҽыш апроба ҳаидәықәырҵан, уигьы ҳахәеит, абарҭ Ӡыгәҭа, Басла, Ҷанбагьы урҭгьы аӡы рымоуп. Ну, измам даара, нас, сгәы иаанагоит ус, усҟарагьы иасӡом ателефон, измам даара процент маҷуп ҳәа. Аӡышьҭра анџьныр хада агәыӷра имоуп иахьеи уаҵәи ирылагӡаны аӡы змамыз зегьы рыҭара алыршахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Авраам Окамкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.